Paunakte bung 30. Agur thute, Jake tapa Agur thute. Huai mi in Ithiel kiangah, Ithiel leh Ukal kiangah, Chihtaktakin kuamah sangin ka hai zaw a, mihing theihsiamna ka nei kei, pilna ka sin nai kei a, mi siangthou theihna leng ka nei kei, a chi hi. Vana kua a kahtou ta in a hong kumsuk a, a khuttum sungah kuan huih a la khawm ta a, puansilh in kuaten tuite a tun a, lei tawpnate kuan a hihkip ta a, a min bang ahia, huan a tapa min bang ahia, na theih leh? Pathian thu chiteng ettel ahi. Amah a muangte adingin lum ahi. A thute ah behlap ken a hon sal dia, zuauthei a muh in na om kha ding hi. Thupil dangte. Thil nih ka hon ngen, ka sih main huaite hon kitheihmoh bawl ken. Bangmah lou leh zuau kei a kipan gamlapi ah suanin, gentheihna hiam, hauhsaknate hiam hon pe ken, kei adia kiphamoh an in hon vak in. Huchilouin zaw ka khamin nang ka hon kitheihmoh bawlin, Toupa kua ahia ka chi kha ding hi. Ahihkeileh ka gentheih in ka gu in, ka Pathian min thanghuai takin ka bawl kha ding hi. A pu kianga sikha gen se ken, huchilouin zaw nang hon hamsiat dia mohtansakin na om ding hi. A pa uh hamsiat suan khat a om a, a nu uh vualzawl lou. Amau mitte a siangthou suan khat a om a, ahi a lah a nitna ua kipan silsiang lou ahi uhi. Suan khat a om a, aw a mitte uh sang hah hi na e. Huan a mitkhu vunte sansakin a om hi. A hate uh namsau bang leh a hate uh temta bang suan khat a om uh. Lei akipan a mi genthei leh tasamte, mite lak akipan a nek beina dingin. Vot in tanu nih a nei a, hon pia in, hon pia in chiin a kikou ua, thil thum lungkim sak theih ngeilouh a om uh, huai ahi, thil thum lungkim sak theih ngeilouh a om uh, ahi li, hun e chilou, han leh sulhut leh tui a hih lungkim a omlou, huan mei hun e chilou. A pa nuihsan mit leh a nu thuman musit, phaizang va-akten a tawm ding ua, muvanlai nouten a ne ding uhi. Thil thum kei adinga lamdang lua a om ua, ahi ka theihlouh li, huihkhua a muvanlai lampi, suangpi tunga gulpi lampi, tuipi laka long lampi leh pasal nungak toh a lampi. Huai mah bangin angkawm hat numei lampi ahi, a ne a zapi a in a kam a ka a, gitlouhna ka hih kei, a chi hi. Thil thum ziakin lei a ling a, huan thil li a puak zohlouh ziakin. Sikha kumpipa a hong hih lai leh mihai an kham lai, numei huathuai takin pasal a neih a, sikha nungakin a pi a luahin. Leitungah a neu thil li a om ua, himahleh a pil mahmah uh. Miksite hatlou ganhing hon ahi ua, himahleh nipi laiin nek ding uh a sutuah ua. Kawl sazawte hatlou pawltak ahi ua, himahleh suangpi hengah inn a bawl uhi. Khaukhupten kumpipa a nei kei ua, himahleh a honhonin a vek un kilemin a pai uh. Innhikte na khut a na tawi theih ahi ua, himahleh kumpipate inpi ah a teng uh. A pai chiang ua thupi thil thum a om ua, Ahi, a pai chiang ua thupi li, humpinelkai gamsa laka hat penpen bangmah ma ah a kihei mang kei hi. Kidouna sakol keltal leng, huan kumpipa a mite ma ah a pai. Na kiletsak a, haitak a na gamtat leh, ahihkeileh na ngaihtuahna gilou na hi neih leh, na kam tungah na khut koih in. Nawitui pei in nawitui dat a omsak a, nak hek in sisan a suaksak hi. Huchi mah bangin thangpaihna paisuak in kilaina na omsak hi.